Sekretáriu Estadu Floresta hatete, governu kontinua kontrata guarda floresta sira ne'ebé kontratu termina iha tinan kotuk, maibé sei haree ba dezempeñu servisu. Iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2024, ajente administrasaun públika no kazuais sira ne'ebé tutela iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta nia kontratu termina, nune'e Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hasai sirkulár hodi la estende kontratu, inklui mós guarda floresta sira. Relasiona ho asuntu ne'e, GMN konfirma ho Sekretáriu Estadu Floresta kona-ba guarda floresta sira ne'ebé durante ne'e destaka iha territóriu nasionál ne'ebé to'o daudaun ne'e seidauk asina kontratu, maibé balun kontinua hala'o servisu. Sekretáriu Estadu Floresta hateten, iha tempu badak nia laran sei kontrata fali, maibé sei haree mós ba dezempeñu servisu. Depois agora daudaun, ekipa verifikasaun husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, sira halo verifikasaun ona ba kazuais no ajente administrasaun sira para hodi hatene sira-nia dokumentu sira, tanba durante ne'e ita haree katak kazuais ho ajente administrasaun balu mós hanesan naran maka iha lista, maibé balu mós hanesan la hatudu servisu ne'ebé maka di'ak. Tanba ne'e maka Ministériu Agrikultura hakarak verifika, reverifika fila fali, i ita-nia potensialidade, ita-nia rekursus ne'ebé maka iha ministériu ida-ne'e. Atu asina kontratu ne'e, sira ne'ebé mak nia dezempeñu di'ak durante períodu naruk ne'e, ita haree katak tanba iha ne'e, ita haree ema ne'ebé mak hanesan ha'u ohin hatete, ema ne'ebé mak iha vontade, iha hakarak kontribui servisu ninia enerjia tomak ba dezenvolvimentu setór floresta ne'e, liuliu iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta. La'ós tama mai servisu ne'e tuir ita-nia hakarak. Kuandu ita tama mai iha servisu iha instituisaun ida-ne'e, instituisaun mak regula ita. Mákina Estadu, birokrasia iha para atu regula ita. La'ós ita mai lori tanba ne'e mai husi kór ida-ne'e, kór ida-ne'ebá, ne'ebé ita tama mai tuir ita-nia hakarak, servisu mós tuir ita-nia hakarak. Lae, mai iha instituisaun Estadu ne'e, iha regras, iha prosedimentu legál para atu bele kontrola ita, hodi bele jere ita-nia servisu hotu. Governante ne'e mós esplika posibilidade sei hahú kontrata fali funsionáriu sira-ne'e iha fulan Marsu, hodi bele hala'o fali servisu tuir nesesidade servisu nian. I tanba saida maka até à data i kazuais sira seidauk bele asina kontratu. Primeiru pontu mós tanba kestaun orsamentu. Orsamentu ne'ebé maka uluk 2024 ne'e, orsamentu saláriu i vensimentu ne'e, ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta ne'e hamutuk 9,5 milhões. Agora orsamentu 2025 ne'e tun fali ba iha 7,8 milhões. Entaun, saláriu i vensimentu ne'e tun uitoan, redús, tanba ne'e maka ita provizoriamente ita seidauk bele asina kontratu ba ita-nia kazuais sira-ne'e. Maibé iha tempu badak, por volta tarde liu iha fulan Marsu ida-ne'e, ita sei rekruta i sei bolu kazuais sira ne'ebé maka kategoria hanesan kazuais esensiál sira ne'ebé maka hanesan importante, ita sei bolu sira para sira bele mai asina kontratu hodi bele kontinua hala'o servisu. Funsionáriu kazuais no ajente administrasaun públika ne'ebé to'o daudaun ne'e seidauk asina kontratu hamutuk 300 resin. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.